Açan İisus oturdu Zeytin bayırı üstündä, üürencilär yalnız Ona yaklaştılar da dedilär: "Sölä bizä, ne zaman olacek bunnar, hem ne soy nişan Senin gelmeni hem zamanın bitkisini gösterecek?" İisus cuvap etti onnara: "Bakın, bir kimsey aldatmasın sizi. Zerä çoyu gelecek Benim adıma da deyecek: 'Benim Hristos', da çoyunu aldataceklar. İşideceniz cenk uultusu hem haber cenklär için, bakın, korkmayasınız. Zerä hepsi bunnar lääzım olsun, ama bu taa diil bitkisi." Zerä millet milletä, padişahlık padişahlaa karşı kalkacek. Kimi erlerdä olacek aaçlık, salgınnar hem er depremeleri. Ama hepsi bunnar salt büük kahırların çeketmesi. O zaman zeetleyeceklär sizi hem öldüreceklär. Hem Benim adım için hepsi milletlär sizä nazetmeyecek. Çoyu inandan düşecek. Biri-birini sataceklar hem nazetmeyeceklär biri-birindän. Kalkacek çok yalancı proroklar da çoyunu aldataceklar. Zakonsuzluk zeedelenecek, onuştan çoyunda sevgi suuyacek. Ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek.